ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни! ИшбархӀи июньна 9, хамис бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Июньна 4-личиб халкьлис бекӀахъудилашалси къуллукъ гӀеббиахъути хӀянчизартала бархӀи сабри. Иличил бархбасахъи, Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповли ил кьялилизиб бузути хӀянчизарти, ветеранти чула санигӀятла бархӀиличил мубаракбариб. БекӀахъудилашалси къуллукъ гӀеббиахъус хӀянчизар, ил жамигӀятлис кумекличи хъарсилис, ил гӀеббаахъес дигус адам сай. ХӀушала бузерила опытла, чеббикӀибси санигӀятлис мардешла, кумекличи хъартас ил итхӀейзибал гӀеббаахъес хӀядуртазибад дигахъус саби нушала адамтала гӀямрула даража гьалабяхӀ башни. ХӀушала кумекличил адамтас имканбикӀули саби жагӀялла бархӀиличи умутличил хьулбикӀес, гӀямрула къиянти аги-кьяйда дагьаэсра. Дагъиста ва нушала ЧебяхӀси ВатӀан, Россияла гӀяхӀдешлис бируси хӀянчилизир гьаннала гӀергъира сархибдешуни диубли дигни балахъулра, или бурили саби республикала бекӀла мубараклизиб. Даг Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов бузерила архӀяличил нушала республикализи вакӀибси федеральный гьундурала агентствола руководитель Роман Старовойтовличил гьунибаиб. Иличилси гьунибаъниличиб пикрибируси масъала сабри нушала регионна мер-мусаличирти федеральный кьадрила гьундури ремонтдирнила ва чесагадирнила программала чебкадси. ГӀергъити дусмазиб хӀуни арагӀебли Северный Кавказлизиб халас хӀянчи барилри, дугьаизур ГӀябдулатипов Старовойтовличи. Нушала республикала гьундурала агентствора ункъли бузули саби. ИшбархӀилизир Дагъистайзирти гьундури ункъли сари, амма лер цацадехӀти мераначир ремонтла хӀянчи дурадеркӀес гӀягӀнитира. Илди сари МяхӀячкъала-Хасавюрт алавти гьундури ва МяхӀячкъала-Манас участокра. Дубуртала мер-мусаличила гъайикӀалли, иларти дахъалгъунти мераначирти гьундури ункъси агилизир сари. Амма авал районна мер-мусаличирти гьундури къирли дуцес гӀягӀнили сари. Ил шайчирти хӀянчи гьанна жигарчерли детурхулира сари, викӀи республикала бекӀ. Илала дурарад ГӀябдулатиповли ремонтдарес ва чесагадарес хӀяжатти цархӀилти объектуначилира баянти дурибтири. Дербент 2000 дус бирнила шадлихъуни дурадуркӀниличи бирус хӀядурдешлис кумекбарни багьандан, Старовойтовлис баркалла багьахъур. Сунела яргалис гъайухъи, Росавтодорла руководительли буриб Дагъиста гьундурала хӀянчизартала ахъси качествола бузериличила. Дагъиста специалистунани гьундури дирнилизир гӀяхӀти сархибдешуни дирахъули сари. Илдани гьундурачи къир кабирхьухӀели, сагати технологияби пайдаладирнила гӀяхӀдешличибли гьундури бухъянси заманалис сегъунтила ремонтла хӀянчи агарли пайдаладирес имканбикӀахъули саби. ИшбархӀилизиб Кавказ бикӀуси федеральный хан гьуникад халас хӀянчи дурабуркӀули саби Северный Кавказла федеральный округла регионти цаладирхъути гьундури къулайдарес. Саби бизнеслизиб, шила хозяйстволизиб бузути адамти гьундури гӀяхӀси качествола ва урехиагарти диахъниличи муштарти саби. Ил багьандан нушала агентстволи Кавказ бикӀуси федеральный хан гьуни ункъси агилизиб биахъес дирути харжани 1 миллиард къурушла имцӀадариб сари. Илала дурабад, Россияла правительствола хъарбаркь хӀясибли, 93 миллион къуруш арцла Дагъистайс декӀардариб сари шимала мераначирти гьундури дарахъес багьандан, викӀи Роман Старовойтов. Гьунибаънила замана гьундури дирниличи хасдирути цархӀилти масъултира пикридарибтири. Даг Дагъиста правительствола заседаниеличир нушала регионнизир инвестициябала проектуни агропромышленный комплексла кьялилизир дузесиънила масъулти пикридарибтири. Заседание бузахъусири правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли. ХӀербируси масъала пикрибирнилизир бутӀакьяндеш дарибтири Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсаидовлИ ва правительствола члентанира. Заседаниеличив бекӀсагъуна докладличил гъайухъунсири шила хозяйствола министр Мусафенди Велимурадов. Илини бурни хӀясибли, 2013-15-ибти дусмас республикала агропромышленный комплекслизи дакӀибти инвестициябала кьадар 6 миллиард 200 миллион къурушла хӀисаббиуб. ИшбархӀилис Дагъистайзиб предпринимательдешла ва инвестициябала агентстволичил дарх инвестициябала 59 проект агропромышленный комплекслизир дузесаили сари, чулара кьадар 91 миллиард 100 миллион гъурушличи абиркути. Илдазирад гехӀел проект Дагъистан Республикала инвестициябала гьаркьятгъунти проектунала кьадрила сари. Вели Мурадовли гӀур мицӀираг адилкьути фермаби, арцантала фабрикаби, тӀутӀила унхъри имцӀадикӀахънилис, теплицаби дирнилис ва цархӀилтира хӀянчилис дирути харжанала черкадти баянти дурибтири. Хизри ШихсаидовлиВели Велимурадовли дурибти чедирцӀахъули бурибсири, агропромышленностьла комплекслизир хӀянчи дурадеркӀес багьандан ванза декӀарбирнила масъала челукьуси бетаъниличила. Ил дебали бугали тӀашбатурси масъала саби. Ишдусла гӀебшнилизир ванза пайдалабирниличил дархдасунти цацадехӀти законти хӀердарес пикри саби. Илала чебкад халкьличилра ихтилат дураберкӀес хӀяжатдеш алкӀули саби. Замана баили саби ванзала хӀекьлизирти масъулти таманни гьунчидушес, викӀи ШихсаидовСаидов. Заседаниеличиб хӀербируси масъалала чебкад хӀукму кьабулбарибсири, сунезибра агропромышленный комплекслизи инвестицияби дашахънила шайчир гьала тӀашдизурти масъулти жавабкардеш дихути хӀянчизартачи хъардарес чебиахъуси. Июньна 7-личиб Ессентуки шагьарлизиб Россияла Северный Кавказла масъултазиб бузуси Министерстволи 2015-ибил дуслизиб барибси хӀянчила итогуни кайуси заседание дураберкӀиб. Ил абхьиб ва бузахъусири Северный Кавказла масъултазиб узуси Россияла министр Лев Кузнецовли. Илизир Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповлира бутӀакьяндеш дарибтири. Россияла правительствола председательла заместитель Александр Хлопонинни цалабикибтази цабутӀаван бурибсири, Президент Владимир Путинни бехӀбихьибси мер-муса гьаладяхӀ диркахънила балбуц бегӀ гьалабси яргалис Северный Кавказла федеральный округла мер-мусаличиб бузесаибсири или. Ил округлизир промышленностьла, агропромышленный комплексла, туризмала кьялабазирти сархибдешуни хӀяйнали имцӀадиубли сари. Башути туристунала кьадар 2 миллион 700 адамличи абикили саби. Челябкьлализиб ил лугӀи 10 миллионничи абикахъес пикри саби. Дербент шагьар 2000 дус бирнила шадлихъуни дурадуркӀнила даражалисра Александр Хлопонинни ахъси кьимат бедиб. Сунела яргалис гъайухъи Лев Кузнецовли буриб, арбякьунси дусла итогуни хӀясибли ил регион гьабгӀергъидешличил гьалабяхӀ башес бехӀбихьили биъни чебаэслири ва промышленностьла бузери 102 процентла хӀисаббиуб. АрагӀебли Россиялизиб халбарибхӀели, 96 процентличиб имцӀали сабхӀели. Округлизиб чебаэсли саби хутӀла шала, газ ва шин пайдаладирни, продуктуни переработать дируси промышленность дебали гьалабяхӀ арбякьи биъни. Илар «Россияла юг» бикӀуси федеральный хасси программа хӀясибли дарибти бекӀахъудила объектуначирли хӀябъибил сменализиб бучӀути дурхӀнала лугӀи камбиуб, хаслира Дагъистан Республикализиб. Илкьяйдали камбиубли саби хӀянчи агарти адамтала лугӀира. ИшбархӀилизиб Северный Кавказла масъултазиб бузуси Министерствола бузери бяхӀчиаибси саби Северный Кавказла федеральный округ 2025-ибил дусличи бикайчи гьалабяхӀ биркахънила пачалихъла программаличи. Ил программали имканбикӀахъу экономикала, бекӀахъудила кьялабази инвестициябира дашахъули, харжанира декӀардарили, бегӀ гьалабси яргалис гьунчидикахъес гӀягӀнити хӀянчила масъулти арзес. Заседаниеличив гъайухъунси Рамазан ГӀябдулатиповли бурни хӀясибли, Северный Кавказла масъултазиб бузуси Министерствола кумекличил Дагъистайс имканбакӀили саби дурала улкназирад дехути масани нушачир дурайутачил дарсдарес. ИшбархӀи нушани промышленностьла масани имцӀадиахъес чумал бяхӀчибиз гьаргдарилра. Дагъистан, ил бегӀ гьалабси яргалис дявила промышленностьла комплекс саби. Республикала ца заманализир имканти лер строительный ваяхӀ дурайъни имцӀабиахъес. Илдала запасуни хӀясибли нушала республика Россиялизиб гьалартала къяянизиб саби. Северный Кавказла Министерствола коллегияличир хӀердирути программабазиб ва челябкьлала плантазиб Дагъистайс кабизалачебси мер леб, буриб ГӀябдулатиповли. Заседание таманбиубли гӀергъи Лев Кузнецовли ва Рамазан ГӀябдулатиповли журналистуначил пресс-конференция дураберкӀили, илдала суалтас чедетаибти жавабти чардатуртири. Россияла Президентла советник Герман Клименкони ва Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли Каспий санаторийлизиб августла 25-26 ибти бурхӀназиб бетурхуси «Кавказ 2016» бикӀуси интернет-форумла оргкомитетлис бекӀдеш дирути сари. Илгъуна хӀукму кьабулбарибсири форумличи хӀядурдеш бируси оргкомитетли Дагъиста пачалихъла технический университетлизиб дураберкӀибси журуга столличиб. Бурес гӀягӀнибиркур, ГӀябдусамад ХӀямидов ва Герман Клименко гьунибаибси замана форумлизир бутӀакьяндеш дирути белгибарниличилара. Дагличибад бехӀбихьили, форумлизир бутӀакьяндеш дирути лукӀути саби. Балбуц ибхьули, журуга столлизир бутӀакьяндеш дарес бакӀибти гӀяхӀлачи дугьаизурсири университетла ректор ТӀагьир ИсмягӀилов, суненира улкала декӀар-декӀарти кьялабазиб интернет пайдалабирнила кьадриличила бурибси. Дагъиста Бекӏла ва сунела шайзибад гӀяхӀли мубаракбарибтири ГӀябдусамад ХӀямидовлира. Илини хасли буриб, интернет гьалабяхӀ биркахъни дебали мягӀничебси саби или, технологияла шайчир сагадешлуми алкӀахънилизибцун ахӀенну, экономикала кьялилизибра. ИшбархӀилизир Дагъиста халати имканти лер туризм гьалабяхӀ башахънилизир, интернетли биалли кумекбирули саби гьарахъси мерличивси адамли нушала республикала мераначиб бамсри ихънила лерилра шуртӀрачил тянишвиахъес. Республикали интернет сабухъчебли пайдалабирахъес лерилра журала тяхӀурти далдурцули сари. Илдазибад ца саби «Пачалихълис сабухъчебли бекӀдеш дирни» бикӀуси проект, сунезибра «Электронное правительствола» бяхӀчибизлизиб халаси пикри бяхӀчиаибси. Сунела яргалис гъайухъи, улкала президентла советник Герман Клименкони багьахъур, интернетли улкала экономика чеахъбикахънилизиб халаси мер бурцули саби или. ГӀур илини ишбархӀилизиб интернетла кьадриличила мисалти дуриб. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири ва гъайбухъунтири арадеш бихӀнила министр Танка Ибрагьимов, печатла ва информациябала министр Бурлият Токбулатова, туризмала ва халкьла някъла устадешла масъултазиб бузуси министерствола бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъуси Виталий Демченко. Нушала ва дурала улкназирадти багьахъниби. ИшбархӀи Россияла правительствола председатель Дмитрий Медведевли правительствола члентачил совещание дураберкӀили, декӀар-декӀарти къатӀанала адамти бекӀахъудилашал гӀеббурцнила шайчир далдурцути тяхӀуртала чебкадси масъала пикрибариб. Совещаниелизир бутӀакьяндеш дарибтири бекӀахъудила политикала масъултазир рузуси правительствола председательла заместитель Ольга Голодецли, бузерила ва бекӀахъуди гьалабяхӀ биркахънила, багьудила ва гӀилмула, экономикала, промышленностьла, строительствола, МЧС-ла ва шила хозяйствола министерствобала бургани. ИшбархӀи бетерхурси правительствола заседаниеличиб Россияла Федерацияла ва Гаитила ургарти бархбасунала хӀекьлизиб бигьунси вягӀда таманни цӀакьлизи каберхахъурли биъниличила буруси документ президент Владимир Путиннизи багьахъес ибси хӀукму кьабулбарибсири. Арбякьунси дусла сентябрь базличиб Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавров Нью-Йорклизив Гаитилизивадси сунела вархкьячил гьуниваибхӀели, Россияла ва Гаитила ургарти бекӀтигъунти бархбаслумала планна чебкадси документ къулбасбарибсири. Заседаниеличиб илкьяйдали Россияла ва Гайанала ургабра барсур бархбас бузахънила чебкадси вягӀда къулбасбарахъес президентлис гьалабихьес ибси масъалара пикрибарибсири. Илгъуна вягӀдала проект хӀядурбарибси саби Россияла дурала къуллукъунала министерстволи Латинская Америкала улкначил дилгьути вягӀдуртала хьулчиличил. Даг Сирияличил дазуличилси Турцияла Мидият шагьарлизиб гӀурра баргберд кабикиб. Полицияла участокла гьала тӀашаибси ярагъличилси машина баргаъниличибли алхунти ва бяхъибтира леб. Гьачамлис биубси заралличила дурусти баянти агара. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани. Режиссер Роза Муртузалиева.